What's up my people, tujye kwiga indirimbo bita Stuck on You ya Lionel Rishi. Indirimbo nziza cyane iri muri ifite umutungo kwiza cyane. Indirimbo iperforming ahantu henshi mu bukwe barikoresha, abakora igisope barikoresha, abakoresha mu manifeste barikoresha. Ni indirimbo nyine y'urukundo isanzwe wacangira umuntu wewe wese. So tujye kwigana, hamugeze kuyinsaba mwanza mwicukuntu bayicuranga. Ambo Stuck on You iri muri gamme ya fa cyangwa se famille ya fa. Stuck on you, stuck on you. Got nothing that deep in my soul that I just can't through. Feel I'm on my way. I regret to stay. Iri muri fa ariko ngiye kwigisha mu buryo hariho capo muri solo. Muri famille ya solo. Ndashyiraho capo ubwo hano haba ari fa ako siyo fa yonyine ibaho, hano hari indi fa ko zisona kimwe izo zose ni fa. So iyo uje aha ngaha rero ugashyiraho capo hano ukoresha famille ya ki ya solo, kakano karimo kavango kugira ngo kazemo. Ushobora gukoresha abazi bare ntawe nyambigisha ubu buzi gucuranga, ushobora kubyishakira. Manigisha abantu batari bamenyera gufata iby'ingenzi iri basic. Abazi bare ni Stuck on You na bomba he gift. Stuck on You. Got nothing that deep in my soul that I just can't through. So ubu rero ngiye kwibigisha muri nakizeho capo sasa rero, hanyuma tugenda ni mu buryo busa nkaho bworoshye butagoye bitaza kuruhanya. So kanashyeho capo muri kaze ya ka 1 2 3 4 5 muri kaze ya 5 nakoresha famille ya do, apana solo. Fate noneho amanota yoroshye kandi buri wese ashoboye kuza. Kaze 5 1 2 3 4 5 ushyiraho capo yawe twagiye. Okay, twagiye sasa rero byoroshye cyane. Nivuga ngo ni do code. First of all bazunye code zigize indirimbo. Ya mbere ni iyi. Do. Stuck on you. Mi minore. Stuck on you. Gotta find out deep in my soul I just can't through. Nibyo gusa. Stuck on you do. Mimine fa solo do che sa fa mimine fa solo do. Aka intro re biroroshye. Do yawe nta kintu uhinduraho, ntajya kuba yenda ngo uraciye utuntu no
kabiri, uwa mbere n'uwa kabiri. Urafunya kwa kangahe? Ku gatatu umanuka. Kabiri. Try. Mi mineri kwa kuri n'ubundi. Ubwo bisaba ngo ahangaha nta gihinduka. Kuri right hand nta gihinduka, ni itatu manuka, ibiri nzamuka. Fa. Aho ngaho rero ni sol, sol. None tufata uyu n'umurya, uyu murya wa kabiri uyu. Itatu kumanuka n'ubundi, ako ufuze uyu nguyu. Rimwe, kabiri, agahera ku murya umwe. Ku murya umwe. Got the feeling that deep from my soul that I just came through. Guess I'm on my way. Needed a friend in the way I feel now. Guess I will be with you till the end. Guess I'm on my way. Might great to stay. Aho ngaho rero hari ukuntu uvuha hammering, icyo bita hammering, uvuza umurya ariko utawukozeho. Ariko ntabona ukozeho. Bibaho hammering. Nicyo mba nkoze hariya ni wa mbere, wa kabiri, kabiri ngatanyi hammering. Nafashe do, ni muri position ya do. Cyangwa se mu gihe bitabyaza neza gucanga. Akiza nuko uhamaringa utagize utawukozeho. Ni mimba nafashe ariko nkavuza wa murya wanjye wa kabiri. Make ari amasoro, ari utuntu twose twadusoro tuzamo, akenshi tura ku murya wa kabiri. Ni mi isanzwe ariko mfata n'uyu murya wa kabiri. Gatatu wari uncuranga. Okay, aho ngaho rero uwa gatatu n'uwa kabiri ntanayifashe, agahera kuwa kabiri, imbere kuwa kabiri none mi
middle finger ku gatatu, mufashe murekuye, wa kabiri n'uwa nyuma bisa ko mageze muri do nsoje. Okay, aho ngaho rero iyo ni bridge. Muri solo that me la don't get to move no muri that me la te tomorrow you drive me te tomorrow fa and I know so joy am good ora. Ukaba yisoje nuko ko mwazibonye video suzumye uyirebe neza bitonze, ntabwo bigoye biroshye cyane. Ikibazo ufite cyose ni song ushaka write in comment, I replay, hanyuma musharinge mukomatinge dukore music iryoshye kandi nzaza amahirwanda inzonzi zose kuzamo mbavanga gacabacanye mu twinshi. Aba baramuze mukore comment mumbwire uko bya bimeze, aba mu biga ibyo mumaze kwiga aho bigeze. Ciao ciao.